Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon. Arni niphai 20 arni, Bhoksong Hem Ronghang arong along APHLC Duar Amla CC pen public rally mate muluk kachingsom amei Longki Timung pen chepahemphu pon pen lapen mei kepha alamthe Lijang Habe Ingti pen thanpon. Bangso amei along BJP, Congress, ASDC asong klembangphu bangphi atum bang 100 sose arat APHLC along chepa-okdun rinti. Mei along alohi sarpo aman pen Angtong Ingti Kathar, APHLC spokesperson, chetongdunsi mei ardi pidun. Son thakthak mei along Longki Timung, Duar Amla APHLC President, Lijang Habe Ingti, Duar Amla APHLC Organizing Secretary, Indro Tisso, Duar Amla APHLC General Secretary, Babul Sakra, Boithalangso LAC Vice President lapen Duar Amla APHLC songjapo songjapi atum do-an chetongdun. Mei along Duar Amla constituency do-an 3000 sose arat ongdung armu chetongdun. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik Duar Amla constituency APHLC pen ke Longki Timung si kilik chedandunpo. Lasi khei kejok vanji aphan pulo tangte APHLC aphan pahaivek nangpo, athe Karbi Anglong cheraikomji pulo tangte APHLC anvetlo pusi Angtong Ingti pen rat aphan choningripon. Dak Bhoksong ahithi along sitame nelitum APHLC amei kethok kethok lo. Nelitum kaike kaningje ver alam lo. Pini dak ke council election nanglelo apotsi dak ke chon phurbo chon anjam pu so abang kali. Nelitum amei ke lake ningkan arjon ta isi ver alam lo. Isi ver alam abang lahelo, Karbi Anglong alongle kelang ke lake kese kebe atum aphan si lake jordetlo, cherai laplo. Do-an abat sai sitame itum dak ke kaiketa achitim, achitim abang aphan thakdetsi, hala achitim si itum abang ko cheron chebak nanglang. Laso kachetangte ajoine si pini arni ke Karbi Anglong arlo ke koila ta phurvaretlo, sangti ta phurvaretlo, arlong ta panghang-etlo, peno-etlo, pu apotlo labang ke monit atum choklem chodam athai ave. Halapu Meghalaya aku, lapu itum Nijang Karbi Anglong lapu abang ke, ha ahoi along abang pilo, arni bang thengpi kerot lake hala, naro erdang erdang si bang thengpi abeng abeng keroipon. Lake Forest Department amek athengno thengno pensi pon. Pi apotlo lapu-an angdeng nanglerok ke. Lapu-an angdeng nanglerok abang ke, itum chumo avedetlo. Bang aphan si contract kethekri piji, bang aphan si longle patta piji, bang aphan si sakuri piji, bang aphan si business apaklem laplo. Ante dak Karbi pen tribal atum kopilo klemlang ante. Monsi abang ke sangti arlong koila chiphurlap aphi ke klem mo avelo pulo tangte dak abang ke kanghu kanghi chedong charkan, laso abang la-an ahamphang henoji dak Karbi Anglong ke. Dak ke theklor ethang chechardak alam lo lake. Lasi pini kadak mei kevang abang ke Karbi Anglong arat kedo-an aphan hedi kachiningri. Itum aning arlo kedo ke lahelo. Pini abang ke dak Karbi Anglong alongle phelang jongsi cheraikomji pulo tangte lake asong isivetlo lake APHLC. Non kacharibom atum aphanta kachedan hai, kachedan phut arnivang kachedan ta lata so song anvetlo. Lasi Karbi Anglong arat sitame BJP aphan ma, ma APHLC aphan ma, la hini avelo kangvai neng ke. Hala kaprek kaprek party aphan ke kamatha neng athai avelo. Lasi BJP ma APHLC ma pulo tangte lake dak klardaklo. BJP aphan pilo pulo tangte hala bang longri kep, homosti kep bang aphan jordet nang pulo ta kachekroidunlo kente. Bang aphan sakuri pilap nang puta kachekroidun atenglo kente. Lasi dak ke akaprek asong ke avelo, lake APHLC asong anvetlo. Lapen pini dak labangso amei alongsi pini dak Central Committee ahin pen neli jakong chepharangsi dak pini rat athengno si jai tekanglo. Duar Amla constituency pen abang ke rat apharman karjapji abang ke lake akehai Longki Timung. Lasi akehai Longki Timung aphan Duar Amla arat kedo-an abang ke mo nangklang achiklo, Vosik achiklo, niphai 8 arni abang ke hem pen ron kachedan aphan si nangbar nangpo, lapen halabangso aron ahut abang ke BJP lake JKB konatso aphan ani kapathe party aphan ke perem lamsi APHLC la Karbi pen tribal aphan kachinghon aparty aphansi matha pen lake hai Longki Timung aphan vote pisi pahai nangpo pusi pini. Abang ke MAC kilik along nanglitum ko-an a-seat haiji? Nelitum ning theklong abang ke lahelo, nelitum la seat 14 lapen la 17. Laso adak si nelitum langbomlo he. Lasi nelitum non laso dak di kabor-i apor dolang, laso kabor-i apor pen non ko-an bathuji ma la abang ke apor si thanpo. Non ke laso angbong apor isi alamthe pi dolang. Election apor lo pulo tangte monit atum det longri khei longri alam tene lap titi. Lahelo si la ticket kachithi adum adum tangho, local kali kalang alam lahai alam si monit atum chethan jolo. Seta hala pu ke elongle phelang ke bang cherai laplo pu alam e chethan thek di rat atum. Pi apotlo chethan thek ente. Itum longle phelang vir laplo. La ticket kachithi ansi itum abang ke dokhang yang. Mo ke alongle phelang avedet aphi ke nangli pen neli ticket chithi thai do-i lang ma. Avelo. Itum si avedetpo ke ente. Lasi non la election nangli pu dokdok ahut rat atum abang manghuhedet ra. Komat netum kesung ong sung ong amen pen tangka pharo isi ni cho-endundet pusita vote abang ke nangli kejok ahut kejok tang thekdunde. Nangli methang si jokji lasi vote kejok ta apor ta nang-o-e. Minute isi hini bai. Lasi hala minute isi hini abang ke nangli methang aphan ta chechobai ri non. Det longri aphan ta chobai ri non. Nangli halaso ahut abang la minute isi aphan ane matha pakeng lep tha. Minute isi abang. Neli la minute isi abang ke ne det longri aphan chemathasi ne APHLC aphan si thengtekang tampo pu. Mathara jokjok tha. Anpar ke jokjok aphi abang ke mo. Kaprek kaprek pima mathai abang ke lale kapreklo. Seta hala minute isi la kejok ahut abang ke asap ta manghuri APHLC aphan thengtamra pehai vek tu pusi chiningri tekangpo. Lapen Hamren constituency along BJP hijan angbong kachetonte thepik tanglo. Sonsi Mongol Sing Timung aphan Hamren ticket pilongle. Lapen Sarlongki Bey aphansi ticket pivek nangji pura Sarlongki Bey aphan kekroi a BJP atum kachesongpon. और इतना सारा आवाज हो रहा है। सालुंके बे जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद। ये कौन है? ये हम लोग का आवाज नहीं, ये पूरा हिंदुस्तान का। Arni phai ingkoi arni West Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi BJP asai hem along Hamren constituency arat atum thurpak pen non ephong MAC kilik ahut Hamren constituency along ke Mongol Sing Timung aphan ke BJP aticket pilongle, netum Mongol Sing Timung aphan ke nangnelo, netum non ke Sarlongki Bey aphansi kenangji, Sarlongki Bey aphansi MAC kilik aticket piponvek nangji pusi Dongkamukam BJP asai hem athengno along armu kachejeng pen kachesong padopon. Atheke netum Hamren arat atum ningkan pho Mongol Sing Timung aphan MAC mate EM pamandundet aphi ta netum Hamren arat atum ke thangnat avarsai ta longdunde. Contract asai le chohangdun ta longdunde. Padu keklemji ke Madhav Bora si klem-et titi. Lasi non ke Hamren arat atum ke Mongol Sing Timung aphan ke vote jokjelo, Madhav Bora le vote pajok nang puta pherangke athengno rat ase angtong chepaklangpon. Timung ningkan krepho alang chuetlo, sitame laso angbong Hamren arat ke angton ta Mongol Sing Timung aphansi vote kejoklo. Laso pen angbong alang development keklemji ke ave, anpen pine contract thika pine pusitame Hamren arat ke vote jok cholo, keklem abang ke kam jam lakh lakh kuti kuti ke Madhav Bora aphansi kapaklemlo. Honsing Timung pune pune Diphu halahai atumsi lakh lakh tangka kacholo. Hamren arat atum ke anisi ta four wheeler kechevekji abang kavelang, bike kechevekji amonit, amonit avelang. Lasi netum, itum abang ke Hamren arat ke laheno kematha. Honsing Timung ke non apor vote pajok nang alangphan. Itum Hamren arat ke jokjelo ke di. Madhav Bora le alangphan vote pajok nang. Itum Hamren arat ke Mongol Sing Timung jokjelo ke di. Laheno itum kenangsot. Kam jam pen chenglok sitame mane amonit amen pen pipo, bang koi nangpacherapdunji ke la punji ave nangtum ke, kori nangtum ke kam jem un-e puji. Lasi koson nangtum ke chiklo. Contract nangklem ni ho. Lasi itum non ephong abang ke, la non election along abang ke BJP high command atum sitame mathapon nangpo je Mongol Sing Timung ke klem an klem-etlo, alang ke kesarlo, anu kangthonglo, lasi alangphan ke itum Hamren arat ke nangnelo. কিহৰ কাৰণে পঠাইছে, কিয় পঠাইছে? ইয়াত মানে, ইয়াত, नहीं, यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे जो है ना, वो बीजेपी का सब है। उधर भी बीजेपी है, इधर भी बीजेपी है, बहुत सारा, सब लोग बीजेपी ही बीजेपी है यहाँ पे। लेकिन बीजेपी का बात नहीं है, बीजेपी का बात नहीं है। जो ऊपर वाला बैठा, जो मोदी जी है, जो है ना, मोदी जी जो है, जो वो सबको देखता है, हर कोई हिंदुस्तान बदल गया, देखो। लेकिन जो हम लोगों का यहाँ पे जो है ना, हम लोगों का देखो, यहाँ पर अभी इतना बच्चा जो है ना, अगर उसके साथ जो अच्छा व्यवहार होता, अच्छा से उसका होता, तो ये नहीं आता। हम लोगों के पास अभी देखो, वो जो उसका कैंडिडेट है ना, जो है वो करता है, लेकिन वो करता है क्यों है? अपना आदमी को देखता है और गरीबी को नहीं देखता है। जो देखे, इधर देखो, हर कोई यूथ यहाँ पे, मैं भी एक यूथ हूँ, मैं भी स्पोर्ट्समैन से हूँ, लेकिन मेरे स्पोर्ट्स में भी थोड़ा सा भी फैसिलिटीज नहीं है। और मैं यहाँ पे गांव में आता हूँ ना, इतना छोटा छोटा बच्चा है ना, पूरा कीड़ा मकोड़े उसका सर पे घूमता है। क्यों घूमता है? उसका माँ पापा लोगों को वो थोड़ा सा भी फैसिलिटीज नहीं देता है। हम लोगों को क्या चाहिए? हम लोग बीजेपी है, पहले से भी बीजेपी, और इतना सारा आवाज हो रहा है, सालुंके बे जिंदाबाद, बीजेपी जिंदाबाद। ये कौन है? ये हम लोग का आवाज नहीं, ये पूरा हिंदुस्तान का आवाज है। क्योंकि अभी हिंदुस्तान कौन ऊपर पे बैठा है? मोदी जी बैठा है, अमित शाह बैठा है, है कि नहीं? इसलिए हम लोग में भी यहाँ भी जैसे कि ऐसा होता है कि ऊपर से अच्छा हुआ है, अच्छा होना चाहिए, तो यहाँ भी अच्छा होना चाहिए। हम लोग को कुछ नहीं चाहिए, बस हम लोगों के लिए, ये पूरा पब्लिक के लिए, हम लोगों के लिए, आप लोगों के से रिक्वेस्ट, बहुत सारा रिक्वेस्ट करते हैं, जो हम लोगों के लिए टिकट वो हम लोग का चेंज करना पड़ेगा। वो हम लोग बीजेपी से नहीं उतरेगा, बीजेपी है हम लोग, हम सब बीजेपी है, लेकिन हम लोगों को टिकट सालुंकी बे को देना चाहिए। वो Phuloni constituency along Congress a candidate kangvai chokche pu ajok Phuloni constituency Congress arat atum ning kangsamse chepaklangpon. Arni phai 20 arni, arni kangsam apor malom Phuloni constituency keparlo Loringthepi Congress asai hem along Phuloni Congress arat, youth, women pen chenglok chingrumsi pherangke amei phaponlo. Non kevangji MAC kangvai ahut Phuloni along kemesen abangphu aphan kangvai pipedet ajok ning kangsamse chepaklang. Non abang Dorsing Singnar aphan ingvai rong ajok ningduklo, lasi Phuloni along ke aphrang penta Phuloni arat aphan kelang kachinghon abangphu Sanjeev Teron aphansi ingvaisi pon nangji pusi hangpon. Lasi Dorsing Singnar abang MAC kangvai pen sun nangji pusi hangpon. Jongsi non hetjong BJP pen kevang abang Dorsing Singnar aphan kepidet ke chedondunde, lasi ghonta 12 angbong apor pilo, lasi Sum Ronghang abang tongsekot pen kemesen alam nangpale nangpo mate sunse pulo tangte Phuloni Congress atum do-an Congress pen che-opon lapji puta pherangke amei along pachinipon. Khorsing Ingti down, down! Khorsing Ingti down, down! Sum Ronghang. Sum, go back! Go back! Go back! Sum Ronghang down, down! Down, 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 down! Gulap Saikia, go back! Go back! Go back! Gulap Saikia down, down! Down, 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 down! Debabrata Saikia, go back! Go back! Go back! Arnab Goswami, go back! Go back! Go back! Bhupen Bora, go back! Go back! Go back! গতিকে আপোনালোকে সকলো কথা জানি আমাক কেলে ইমান অন্যায় কৰিছে? মই ভূপেন বৰাক ছাৰক আপোনাক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকৰ আগত দলীয় কাৰণে কাম কৰক, টকা পইচাৰ কাৰণে আপোনালোকে কাম নকৰিব। কংগ্ৰেছৰ ভৱিষ্যত কাৰণে আপোনালোকে চিন্তা কৰক। এইখিনি মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। ফুলনি মণ্ডল কংগ্ৰেছ, আজি আমি আপোনালোকক সংবাদ মাধ্যমৰ আগত, সংবাদ মাধ্যমে জনাইছোঁ, অহা আজি ৰাতি 12 ঘণ্টা আপোনালোকক সময় দিছোঁ আমি। 12 ঘণ্টা সময় সীমা দিছোঁ আপোনালোকক। আজি ৰাতিৰ ভিতৰত যদি আপোনালোকে এই দৰসিং সিংনাৰৰ নাম প্ৰত্যাহাৰ নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি অহা দেওবাৰে, ৰবিবাৰ দিনত আমি ফুলনি মণ্ডল কংগ্ৰেছ হৈ আমি ইয়াত পদত্যাগ ৰেলী কৰিম। এইখিনিতে মই কৈ মই সংবাদদাতাৰ আগত এইখিনি মই জনালোঁ। Sanjeev Teron long live! Long live! Long live! Dorsing Singnar murdabad! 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 Dorsing Singnar go back! Go back! Go back! Dorsing Singnar go back! Go back! Go back! ক'তো পাতা নাই, কিন্তু আমি কংগ্ৰেছক আমি ভোট নিদিম, আমি খালি কংগ্ৰেছৰ লগত পদত্যাগ কৰিম। এইটো দায় হ'ব কাৰ্বি আংলং জিলা কংগ্ৰেছ আৰু অসম প্ৰদেশ কংগ্ৰেছ কমিটি। আপোনালোকে যে তেখেতসকলে দায়ী হ'ব। কিহৰ কাৰণে টিকেট বঞ্চিত কৰা হৈছে? এতিয়া নাজানে, আমি নাজানো। যোৱাকালি পৰহিত দেৱব্ৰত শইকীয়া নিজে আহিছে, তাৰ আগত ৰাণা গোস্বামী তেখেতে নিজে আহিছে, আৰু মৃণাল শইকীয়া, গোলাপ শইকীয়া, তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ নিজে দায়িত্বভাৰ থকা স্বত্বেও তেখেতসকলে গাঁও ভূঞে গোটেই জেগা তেখেতে গম পায়, গোটেই কথা তেখেতে গম পায়, তথাপি তেখেতে আমাক বঞ্চিত কৰাইছে। ধনৰ বিনিময়ত ticket. Dak nelitum Phuloni constituency angkang Phuloni Mondol Congress pen nelitum dak tongsekot pen kachetong nangkok. Neli Block Congress along Vice President Michael Bey, lapen District Mohila Kanam Engtipi Baideo, lapen Mondol Mohila President Sormila Ronghangpi, Mondol President Bidya Sing Bey, Youth Congress President Mongol Sing Teron, Secretary lapen itum workers do-an atum. Ahoklo, kopi apotsi high command ti lason alam pavangdet titik ma, tongsekot pen monit ma panghum ma, pamanghum ma. Netum ta Congress non het pen le keklem kalilo. Rule and regulation and majority must be granted pu alam netum chini. Aron pen, neta non het pen le kam keklem kalilo, Congress along ke ideology and systematic klem pamelo. Hu 2001 pen an pen Congress along ideology pen principle ne chini pame. Kopi apotsi Dorsing Ronghang, Dorsing Singnar, sorry, Dorsing Singnar non het jong nelitum 11 tarik alang Congress along jepok do, nangtum alongsi nelitum kam nangklemdunpo, nangtum aron pensi nelitum nangkam nangklemdunpo pusi alang ningjelo. Lasi, lason thakthak, Dorsing Singnar le out adur komat kehingno system pen dak nelitum Congress aphan Phuloni aphan nangketurdun Phuloni abangke lake chokche, lasi nelitum ke Dorsing Singnar aphan ke acceptable kali, ong pen Dorsing Singnar aphan abangke nelitum alang jongsi aron ateng pen jongsi ideology pen systematic si klemkle pulote Deobar arni abangke nelitum all nelitum Phuloni constituency angkang ke Congress ko-an ma kedo-an abangphu an ke sob si withdraw et pusi nelitum lam klar si pilo. La-an pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Sanjay, long live! Long live, long live! Sanjay Teron zindabad! Zindabad, zindabad!